Bangladec monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkan cóoror Ruáingga báiyain ókkol, bóinain ókkol, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja óiye de 23 tarík Disembor 2024. Onorár muúntu de asé añárar kessú Ruáinggar ekthibis ókkole, 28 Ruáinggar ekthibis ókkolor gurufe juain óiyoré de asé, miliyóre, ettefak óiyoré, zibá néki Mog bagi asé, itaráttu Ruáingga koumor de asé boraborir hók maiggé. Toi esthetment óiye de, ekkán esthetment át mafile e hát e hát lamba. Toi éçe de asé, zedin hók Mogóttu dó nái, edin de asé Ruáinggalla ítara maiggé. Kiyólla duniyar mazé thiañ foicá íin de asé mage de o manúic, ze manúicor hát mazur, théng mazur, suk añdá, hane no fúne, honókkan no honókkan de asé mazur. Yiánolla bóli maincé ki goré de, mage de. Toi thiañ foicá hoó de íba ar magile fa za de. Nizor hók, nizor rait hoó de íba dhaháitottú zodi magot dóti gile duniyair mazé honódin fa no za. Ar Arkanor Ruáingga koumor ziyán néki hók asé, yián Mog bagir hátot noó. Mog bagi hoó de íba theroris, dhaháit guruf, añárar koumoré mari féledde guruf, añárar koumor de asé zedin górbari asé, ínoré fura di féledde guruf, añárar koumoré nosól fura féledde guruf, añárar koumoré de asé nizor zagat zaito no di, zaga be zagar rifuzi banaijjé de endilla uggúa guruf. Duniyaye honó dhaháttu mani no ló de hókumot hísafe endilla uggúa e hoó de guruf íba. Ítarattú duwá fath, foila sátor mazé, uggúa AA ar uggúa ULA. AA hoó de íba larái goré de guruf, añára Ruáingga hotár mazé hoibólla onoráre kucíc gorí diya, larái goré de guruf, zibá ULA bóli hoiyóre uggúa asé, ibá óilde naingere goré de guruf. Buijjó né? Siyasot goré de guruf eriya. Toi dunúwar hañsé esthetment lekí zanaiyé de hone, Ruáingga koumor 250 gurufe. Toi amatta 250 gurufor mazé onorá age fúni loiyó, honnúa honnúa onoráre hoói. Ar fottí gurufe zane né, itará de asé, itarár esthetmentor mazé guruf únor nam diyé de, juain esthetmentor mazé guruf beggúne zane né, yiáno onorá hoói faro fán. Arkan Rohingya Diplomat Association Australiar ek nomboror mazé, Arkan Rohingya National Organization, ARNO, Nurus Salamor zibá baindí baiya, Arkan Rohingya Union, ARU, añárar Rezauddin sáb. Baade de asé Australia Burmese Rohingya Organization, British Rohingya Community UK, Burmese Rohingya Association in Japan, Burmese Rohingya Association in Queensland, Australia, BRHUA, Burmese Rohingya Association of North American, BRANA, Burmese Rohingya Community in Denmark, BRCD, Burmese Rohingya Community in Netherlands, BRCNL. Endilla Burmese Rohingya Community of Georgia, Atlanta, BRCG, Burmese Rohingya Organization UK, BROUK, Tonking or Guaria, Burmese Rohingya Welfare Organization, BRWO, New Zealand, baade Canadian Burmese Rohingya Organization, beggún to Burmese Rohingyar organization buli hoór. Eçé giya nizor hók soódde Arkanor hókumotottú, zibáre honó duniyaiye mani nóolo. Endilla aró European Rohingya Council, ERC, aró endilla Free Rohingya Coalition, giya National FRC. Baade Los Angeles Rohingya Association, Right for Women Welfare Society, RWWS, Rohingya Action Ireland, Rohingya American Society, RAS, Rohingya Association of Canada, Rohingya Community in Japan, RCJ, Rohingya Community Norway, RCN, Rohingya Human Rights Network, Rohingya National League, RNL, Rohingya Women Diplomat Network, RWDN, Sweden Rohingya Association, SRA. Te eçé nam hoiyé dé eçé fottíggua organization onoráttu, onorá zanone, onorár nam eçé diyé dé yíanor mazé. Te onorá beggúne ettefak óiyo dé néki yíanor mazé. Zibáye néki Arkanor mazé aijjó nize elan gorí di no fare dé ki añára Arkan yían añárár, yían añárár dec. E hóde íbaye éndilla hoi elan gorí no fare aijjó. E hóde íbaye yían aijjó hoi no fare dé ki añára Arkanor hókumot. Yían aijjó ítara nize hoi no fare, honó duniyaiye hoi no fare. Éndilla gella hailla Bangladecór hókumotor foreign minister zibá néki asé, íbaye Thailandor boithókor mazé bicíbbar din hoiyé dé hotá onoráre zanai dilam. Yían zanai diyé arekkán moksód accíl, wajá asé. Bangladece onorá añára hoóidde ki Mok hóde íbaré ítara hókumot maner. Gella hailla yían zanai diyé dé kiyólla, Mok hóde íbaré Bangladece hókumot no maner. Rohingya koumor ziyán néki mamela asé, right asé, zedún asé, ín beggínolla dóde maiggé dé hattú. Gella hailla onorá fúinno. Bormar hókumotottú Mok bagi hóde íba terrorist group dé tolla, hátiyar dóijje dé group dé tolla, ítarar hañsé íba gorá no zaibó. Añára mani no loi, ehón Bangladece hoiyé dé onorá fúinno, becá beci hóbor ókkolor mazé uiththé. Hé zagar mazé honó duniyaiye yó mani no ló. Foóila baror mazé tuáñra Rohingya koumolla ham gorór buli hoór. Thaime thaime Mok bagiye Rohingya koumor fara furai di féler, Rohingya koumoré genocide gorér, Rohingya koumor refugee boinné dé únoré drone loi loi mari mari óre cót cót furi féler. Éndilla dhála dhálar mazé mari mari maiyafuaindóre rape gorá foredde únoré gorér, no foredde únoré mari mari thák thák félai aijjé dé onorá ín lekór nize bazi. Terrorist group buli hoói duniyar agamata zanóro. Tuáñra Rohingyar activist dé hétolla tuáñra nize bazi. Ebar e zagar mazé e terrorist group zibá néki e asé, íbattú zodi tuáñra hókumot hísafe, tuáñra zodi Rohingya koumor zedún hók asé, lamba gorí tó leikkó tuáñra corot diyóre. E dinor mazé beggín ziín leikkó, iín Mok bagittú mana zane, Mok bagittú kúñza zane. Tuáñrattú sual gorídde kiyá? Tuáñra zettó Burmese, Burmese, Burmese aksoriyot asé foijjí dé, beggún dase Burmese Rohingya organization. Toi tuáñra Barmar dase Rohingya ókkolor organization ói baade Arkanor mazé zibá néki hátiyar dóijje dé uggúa terrorist group asé, ibáttu zodi tuáñra Rohingya koumor hók magót dóiti gile, ibáre zodi tuáñra Rohingya mani Arkanor hókumot hísafe manót dóiti gile, tuáñralla duniyai insáf hondilla goríyore goríbo dé? Tuáñra bisar doódde halla? Mok bagilla. Mok bagiye military Arkan hóde íba eri di félaiyé. Maredde hár thaimor mazé Mok bagiye ehón. Mok bagi íba terrorist group buli hoi tuáñra lekóro. Bawujude abar tuáñra dase Mok bagittú hók magór borabori. Te ebar komonor mazé tuáñra ziín leikkó ínor mazé tuáñrare maincé ki hoór? Fúorottú fua magilé fua fane. Maincé hoór né tuáñrar komonor mazé? Tuáñra ziín statement leikkó, iínor komonor mazé lekér né? Afsus, tuáñrare honó attack gorídde no, tuáñra zettó Rohingya koumor activist buli hoór, kabel manúic, elóm ola, demak ola manúic buli hoór, tuáñra dase aziya koumor muúntu aiyóre, duniyar muúntu aiyóre, duniyaye accept no goré, honókkan dece accept no goré, endilla zagar mazé añárar maa bóinaindóre mara tó asé, tuáñra dekóro, tuáñra lekóro, e zagar mazé Rohingya koumor boraborir hók Mok bagittú keéngorí magódde tuáñra? Yián Rohingya koumoré buzái diyóre aiyó. Ar tuáñra lekódde re statementor mazé AA plus ULA. Hátiyar ola fathi, siyasi fathi, dunuware juain goríyore lekór, kiyólla tuáñrar hók dibolla wa. Te ebar hoitó saidde, tuáñra ziín statement lekór, iínor honódin ekkán faida koume faiyé né? Bicí leikkó. Honó ekkán faida óiye né tuáñrar statementor duara? Zeéñttu lóti activity gorór, faida honó óiye né aziya hoóidde? No, kiyólla no de hoói faro né? Tuáñrattú duáñr bol nái de tálla. Te ebar e zagar mazé tuáñra zaga zaga mazé interview ókkol doódde, Zita TV mazé añárar Nesel Insaf, yá añárar Ruáingga koumor barat asé, mochúr uggúa aholola, Ruáingga koumolla bicí lamba thaim dóra koumolla lekór dódde, ham goródde manúic. Te one hoiyó de ki, ziín añárar am guruf asé, iíne de asé añárar loi respond nogoré, añárar loi totaluk nogoré, añárar loi zugazug nogoré, añáráre deéi nofaré, one ziín naks niyácoré de dhúkki ciyóre ziín hotá hoiyó, yíanor mazé iín hoiyó diya. Te zagar mazé onera 28 community joint statement Mog bagi, Mog hókumotottú de asé Ruáingga koumor baraborir hók tuwodde. Yíanor mazé tuáñra Ruáingga koumor hotuwá am guruf asé. Arkanor zominot uggúa mein asé. Hár thaimor mazé yar age Mogor de Bormá dunuware maijjé, ehón Mogore marat asé. Íbaye elanó gorí diyé, Mog koum, zedún koum asé, únore añára borabor hók, borabor rait diyum, iínore añára hefazot goijjum. Ar Mog koum bagi zibá niki asé, ibáre honódin Arkanor zobinor mazé Arkan yián ítarar bóli hoiyóre elanó goittó nodiyum. Hoiyé né náki nohó? Endilla aró Bangladecór zobinot asé am guruf. Honóggua am guruf loi tuáñra mocuwara goijjó né? Ítarar de asé, ítarar loi hotá hoiyó né honó? Te aziya e zagar mazé tuáñra toó ULA odde ere dunuware plus di faijjó. Ítara ettefak o, ettehad o. Toi tuáñra koumor honó hotá noloi baade yó nolor koum beggún obuz deri. Ruáingga koum beggún demak sára deri. Tuáñra e zagar mazé nolo. Ruáingga koumottú demak nái manilam. Te matta Arkanor zominot zan dedde ún Ruáingga noó néki? Arkan Ruáingga Salvation Army hoó de íba Ruáingga noó néki? Endilla aró dhoilla bodhoilla faáti asé, ún Ruáingga noó néki? Ún Ruáingga juan ókkol noó néki? Iíne zan halla dedde. Te ebar aró dahá diya foribó tuáñrare. Tuáñra ya hók magodde Mog bagittú. Ó, aró hoiyó statementor mazé. Tuáñra hoódde ki, zedún militarir fúañti miliyóre dhoilla bodhoilla zulúm ottasari ókkol goijjé, ítararé de asé tuáñra duniyair kanun loi, IMM oré de asé dhahái, ítarattú action lo. Zeto dhoilla Ruáinggar hátiyar dóijje de faáti asé, ítarattúno tuáñra action lo. Tuáñra de asé hókumot, tuáñra de asé añára ki gorí welcome zanai. Endilla endilla hotá ókkol lekódde, zuúne Arkanor zobinor mazé zan der, uúne ki boddinna bíçalla, náki gorulla, náki nizor miras nofade, yiánolla zan dedde. Zeto dhoilla guruf asé Arkanor zobinor mazé. Toi tuáñra aziya ítararé duniyair muúntu statement lekí zanódde ki, ítarattú tuáñra action lo. Ítararé tuáñra ki goró, IMM oré dhahaiyóre de asé tuáñra ítararé dóri felo. Ítararé giya gorí felo. Ítara ziín ziín zulúm ókkol goijjé, iínor insáf goró. Haré hoódde? Zibá dhaháit. Dhaháit hoóde íbattú duniyair mazé hók asé né, mor Ruáingga báiyain ókkol? Onorá buzíballa hoóidde. Dhaháit hoóde íbaré zodi hoó, insánor zedín hók asé, human-ottú zedín néki hók lage, iín dhaháit hoóde íbaye dibó né? Dhaháit íbar nam dhaháit kiyólla óiye dé? Íbaye manúic hoóde íbaré maitté forwa nogoré. Manúicoré rep goitté forwa nogoré. Manúicoré haçi félaité, guli maitté forwa nogoré. Thiañ foicá sulai, nak siri, han siri loité íba ek zora boroddo nobáfe, íbar nam óilde dhaháit. Téilla dhaháitottú zodi tuáñra Ruáinggare edún buzó de, activist ókkolor gurufe zodi miliyóre dhaháitottú zodi Ruáinggar hók magó, éçe aró ziín néki Ruáinggar dhuáñ asé de, iínoreyó zodi action loito hoó, toi Ruáingga koum hoóde íba hoçé zaibou? Afsus, endilla keén duniyair mazé Húdaya. Añára Ruáinggar activist, mor báiyain, onoráre huá foredde, onorá zottór Ruáinggar nam di Ruáinggalla ham goródde dekíyo mazé mazé. Ebar zodi endilla uldha sída zodi tuáñra ham ókkol goró, aró tuáñra Ruáingar ziín hátiyar dóijje de guruf asé, itaráre de asé duniyair mataháte IMF ore dhahaiyóre tuáñra ekcon loibolla hoór, dóri felaitté hoór, giya goitté hoór. Toi ebar hoitó saidde mor báiyain, gura mikká gorí hoidde eriya. Te añára fúinne de mutafek, zibá ANDF bóli hoi banaiyó, Ruáingar fuain zedún asé, beggúnoré tó loizai loizai militerir mazé tuáñra gólai diyó. Kessú Mogor hátor mazé dóra foijjé, kessú Moge mari felaiyé, kessú dáiye goi, kessú uikká giyé goi, endilla endilla soler. Toi tuáñrar faáthor de ANDF zibá ektivist ókkolor guruf zibá asé, ibá tó aró kessú kessú asé hoódde yiáno fúna zar. Te ebar tuáñra untú fuain Ruáinga juan ókkolóre loiyóre zodi militeri diyó, militeri hamor mazé gólai diyó, militerottú hátiyar olla gólai diyó, ebar Mog bagire joint statement zanaódde ki tuáñra ítarattú ekcon ló, ítarare dóri feló, ítara ziín zulum goijjé inor hísab kitab ló. Ruáinga koum hoóikkattú hoóikka zaibou de mor bái, mor ektivist báiyain ókkol, onorá yó tó añárar Ruáingar báiyain, onorá yó Ruáingalla hás gorí aññí duwá manúic hár thaimor mazé guni, Nesé Luingor de Thungking, onoráre guni. Kiyólla koumolla becá beci onorá abas ókkol tuló, becá beci leká ókkol onorá Twitter or mazé lekó. Te aziya e zagar mazé tuáñrar hotá amattá duniyai keéngorí buzibóu de, keéngorí báfibou, keéngorí manibóu? Mok hoóde íbaye aziya zulúm gorédde 2016-17 óite dóriyoré, Mok hoóde íbaye militerire muúntu didi gorédde. Yían dase yá ebbere sáf no né yá, Arkanor mazé yá zedún zulúm gorér. Yían tó 20 tarík né 22 taríkor din Busidongor mazé Ruáingar fara, ki nam hoóde, 200-250 foijjonto gór furai di félaiyé de. Yían one ektivist, Ruáingar ektivist Nesé Luingene one leikkó de, one no leikkó de. Añárar dokument fúrai felédde, añárar górbari fúrai felédde, añárar koumoré Arkanottú dúa felaibólla. Endilla 2017 mazé yó militeri loi mili mili Moge goijjé de añáráre zulúm Mok bagiye. Endilla hoi one no Twitter or mazé leikkó de. E zagar mazé aziya Asimir mazé aiyóre ekkuare Arkanor fura zedún Ruáingar hók asé, ín borabor Mogor borabor hók zedún lamba gorí leikkó eriya. Ín tó honó Moge no fúnibo. Ruáinga koumottú ekkuare izzot uddá félai diyó. Ar duniyair muúntu zedún niki tuñí asé Mogor uldha, mani hóbor ókkol Mogor uldha no, sóiyi Moge zulúm gorédde zedún hóbor leikkó, ín duniyaiye buzíyore hoóikka zaibou ebar. Rasta honnúa bái zaibou, yían ekká báfi táfi soóse onorá. Afsús. Tuáñra hoódde ki añáráre aám gurufe giya no goré, saport no goré, añárar loi de asé taaluk no goré, añárar loi de asé zugazug no goré, añáráre rispon no de. Toi tuáñráre yá rispon keéngorí dibo? Arkanor zibá aám guruf Arkan Rohingya Salvation Army íbaye elan goijjé de ki Arkanor mazé Mok bagi íbare honódin elan goittó no dim, Arkan ítarar de yían. Ítarar mukóttu hoiyé né, tuáñra hoódde ki, éngor loi baade, tuáñra de tó Arkanor mazé becá beci aksoriyot cóor loi félaiyó, tinnán no fuán baki asé, 17 wán cóoror mazé. Toi yíanor mazé tuáñrare de asé añára welcome zanair, welcome hoilla gorí zanodde, Moge zanaiyé né? Moge elan goijjé né? Mok bagiye elan goijjé né? Te añárar Arkan Rohingya Salvation Army hoiyé de no né, añára zanta de añára zetodin ziyata así, honódin elan goittó no diyum ere Arkanor mazé, Arkan ítarar bóli hoiyóre. Honó duniyaiye hoiyé né? Yían duniyaittú hoó foittó de hotá, tuáñra honó duniyaiye kobul no goré de hotá, tuáñra keéngorí aziya foóila bar zaiyóre ham goríyore, 250 organization e de asé, joint statement lekí Mogottú giya hórat magor, Rohingya koumor mazé morotfuain nái né ki? Te aró morotfuain asé de unoré mari félaibolla Mogoré oral dódde no né? Te matto tuáñrare Rohingya koume keéngorí ektivist manibolla añáre ekká buzái de hoósai? Náki Rohingya koumottú morotfuain fúrai giyé de? Ó Allah, Allaye tuáñrare buzibálla hedayet douk. Toi Rohingya koumolla hók de asé, statement or mazé tuáñra zeéngoríyore hórat mage mage de endilla gorí Mok bagittú maiggó. Rohingya koumor izzot ziyán asé yían ekkuare meçir mazé mithai félaiyó. Ar duniyaiye yó de asé tuáñrar hotá keéngorí fúnibo de ebar muúntu dehá zaibo. Hás gorí mor Rohingya báiyain ókkol, hotá yó beci ói giyé goi. Aññí eggúa Rohingya hísafe yíanor mazé aññí bilkúl egri noói. Ziín 250 komiunitiye de asé joint statement leikké, iínor mazé aññí bilkúl egri nái. Aññí eggúa Rohingya hísafe añár hók. Kiyólla añára Rohingya hoóde íba hoói faittám de joint statement lekí, fólana lekí, dosana lekí, magiyóre hoói faittám de haré Bormar hókumotóre. Ze Mok bagiye 1942 ótte dóriyoré militerir hókumotóre muúntu di diyóre añáráre ze zulúmma goijjé, ze kotol añárar koumor uore goijjé, e foijjonto 2024 aijja Disemboror 23 tarík e foijjonto gorár mazé lagatar asé. E Mog bagi íbattú honódin ki nogoijjúm. Añárar ziyán niki full right asé, yián honódin nomagiyúm. Morotfua añár maye añáre biyaiyé tálla buli. Héndilla onorár mocuwara zedún Ruáingar juwan ókkol, Ruáingar maye biyaiyé de morotfuain asó, onorár gán onorá di faribá, onorár gán onorá gorí faribá. Kiyólla zar zar hók tattú tattú asé. Zar zar right tattú tattú asé, hoibór edde, juab dibár edde, goríbor. Hétolla zar zar gán tete goró, zar zar rightor babote tete sinta báfona goró. Yián ziyán niki aziya Mog dhahaitottú añára Ruáingga koumor hók maiggé, yiánor mazé de asé añí bilkúl agree nái. Yián aziya de asé añár fáisala añí fúnai diddi, ar honíkkan noó. Kiyá Ruáingga koumottú gairot ola morotfuain Arkanor zominot asé, endilla Bangladecór zominor mazé asé, dhoilla bodhoilla faáth ókkol. Ítara zan dedde, súngasún behazot zan dedde noó. Tuáñra aziya hon hotá loiyóre Bormar hókumotor loi miliyóre Arkanor mazé dhoilla bodhoilla zulúm ókkol goijjé, gurúf ókkol asé, endilla Ruáingga koumor gurúf ókkol asé, dhoilla bodhoilla zulúm ottísari goijjé dé, itaráre tuáñra de asé, añára ki, añára giya gorídde ki, elan gorídde ki, tuáñra itaráre sáza do. Itaráre dóri félo, bon goró, yián eri hotá añárar hotár mazé. Te aziya tuáñra ki goijjó? Ruáingga koumor fuain ókkolóre militerir mazé milai diya, militerir mazé gólai diya, tuáñra no do? Koume hoódde no né, añára sóge no dekí dé eri. ANDF hoóde íba tuáñra toiyar goijjó hoódde no né. Te íba har mata háte aijjó foijjonto aikka hom mazé tuáñrar fóus íba asé dé no né. Arkanar gúne na dóri félaiyé, mari félaiyé, na Mondu Busidongor gúne na dóri félaiyé, mari félaiyé. Te aikka hor gún to baki asé dé no né. Te aziya tuáñrar fóus ó baki asé. E zagar mazé tuáñra Mogoré elan gorí dódde ki mari félo, dóri félo, ítararé bon gorí félo. Ar tuáñra ziín aám gurúf asé, tuáñrar estetmente ham dito de ottór mazé, zettór mazé tuáñra aám gurúf loi konekcon gorí, ítararé fúañti gólai, ítararé tuáñrar ettefakor mazé gólai, Mog bagittú goromor sáte gorom goríyoré, tuáñra tólop goríyoré magi faittá de. Endilla maga, tuáñrar dhoilla hóraf mage de endilla noó. Añárar hók dibi ne no dibi, tuáñrattú Arkan guñça loiyó giyé goi. Ruáingga koumor full right, tuáñrar zeilla hók asé endilla dibi ne náki no dibi? Noóite añára fura Ruáingga tuáñraré maijjúm. Endilla hoibó tuáñrattú galiyan asé né, honó héçamiyan asé né nái? Kiyá tuáñra aám gurúf saport no goró? Aám gurúf hoóde íbaré hár thaimot mitá félaibólla tuáñra. Ódode endilla 28 komiuniti juwan estetment maijjíla de yar age yó Arkan Ruáingga Salvation Armylla. Endilla zero pointor mazé yó borbad goijjó de tuáñra. Endilla Arkan Ruáingga Salvation Armyre borbad goríbolla buli juwan estetment lekkíla de tuáñra. Tui abar koumor muntu hái hoódde ki añáráre ítara respond no de, aám gurúfe. Respond yá dibo no tuáñraré? Tuáñra zodi endilla gorí aám gurúforé zodi Mog bagiré dóri dóri sáza dito hoódde óigile, baade Mog bagittú zodi hóran magodde óigile Ruáingga koumor hók, Mog bagiré hókumot manodde óigile duniyai no mane de yián. Te matta tuáñraré keéngorí Ruáingga koume de, Ruáingga koumor aám gurúfe respond dibo yián tuáñrar tuáñra fáisala goró. Iín koumoré dahái diddi. Te ar ziín báiyain ókkol asó onorá, YouTubeot hóbor hoó, media báiyain ókkol asó onorá, estetment din de asé, fura koumot de asé, matáttu óite théngor sul giya oñol foijjonto zedún hók asé, iín beggín de asé, maiggé de iín onorá de asé, hórat maiggé de, Mog bagittú iín de asé, onorá buzái diba de eri. Toi goloti óile maf gorí diba né, aññí eggúa Ruáingga, añáttu no hoibór hók asé, onorár estetmentor mazé ki leikkó de yián koumoré yó e haddán buzái di diya. Cótkara 5% buzái di diya tuáñrar estetmentottú. Toi dua goijjó, goloti óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.